Бисмиллах. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай мажлис беркате йойла. Вай тахана марханна суьйренна аьлла йолу леррина мажлис дӀайолор ю, вай хьадис дуьйцучу Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара деана долу, тӀаккха бух болуша, фикъхӀангахь Ӏелимнаха хьаэцна а долуша, Ӏелимнаха тӀетевжина болуш болу хьадисаш доьшуша, Мухьаррар аьлла долу жайни чуьра, Ал-Мухьаррару фил хьадис аьлла жайна ду кхира Ибн Ӏабдил-ХӀади. ТӀаккха и вай ламазана куц дуьйцуш дара. ТӀаккха кху чохь, окху дакъан чохь вай шиъ мажлис хьаэцна, Делан Элчанна ламазехь цуьнгара деана долу куц дуй цо и Делан Элчан ламаз дуьйцуш эр ду-кх вай. И муха дан деза, хӀун деша деза, дӀадиркича, рукуӀе вахча, куьг охьадиллар, хьалаайлар. И ша ламазан куц дуй вай, иншааллахӀ. Яра чекх ма даьллехь, яра дакъа чекх ма даьллехьа. И ша непосредственно и окху хьадисашца царний Ӏамал еш, хӀора хьадисца царний Ӏамал еш, межиг чохь хьа а гойтуш, хӀума дийр ду вай и ламаз муха дан деза. ТӀаккха вай кхаьччера ламазехьа бисмил, сурат муьлха дерг деша деза, и муха деша деза, цу тӀе кхаьччера-кх вай. Вай жайни чохьа 226-гӀа долу хьадис ду. Абу Къатадас дийцина хьадис ду кхира, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайца ламаз дора: فيقرأ في الظهر والعصر في الركعتين الأوليين بفاتحة الكتاب والسورتين аьлла. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, зухр, Ӏаср дечу хенахь, делкъа а, малхбуза ламаз дечу хенахьа, хьалхара шина ракаӀатехьа доьшура цо Фатихьат доьшура, сурат доьшура боху. Кхузахь вайна суннат билгал долу, сурат дешар суннат хилар. Фатихьат дешначул тӀаьхьа хьалхара шина ракаӀатехь. ويسمعنا الآية أحيانا. Наггахь тхуна ша доьшуш долу сурат муьлха ду хаийта, наггахь аят чӀогӀа доьшура цо боху, делкъа а, малхбуза доьшучу хенахь. وكان يطول الركعة الأولى من الظهر. И хьалхара ракаӀат дуй хӀинца, масалан, делкъа ламаз хьалхара ракаӀата дехох дора боху цо шолгӀа ракаӀателла, ويقصر الثانية. ШолгӀа ракаӀата доцох дора боху хьалхарчулла. Ткъа муха хилла вай хӀинца суннатехь деанарг муха ду? Хьалхара ракаӀат уггар деха до ахь. Цул тӀаьхьа, цул доца шолгӀа ракаӀат до ахь. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа, диъалгӀа, иштта, иштта вай доца ду. ويقرأ في الركعتين الأخريين بفاتحة الكتاب. Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. Гуре а достоверный хьадис ду окху неӀаргахь. ТӀаккха кхоалгӀа долу диъ ракаӀатехь, кхоалгӀа, диъалгӀа ракаӀаташкахьа, то есть хьалхара ши ракаӀат дӀадаьллачул тӀаьхьа Фатихьат бен ца доьшура боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Фатихьат доьшура аьлла декъа цигахь. Иштта Муслим чохь деана яра: وكان يطول الأولى من الصلاة الصبح ويقصر في الثانية. Иштта риваят, Бухари риваят еана, Ӏуьйра ламаз дечу хенахь хьалхара ракаӀат деха доьшура, шолгӀа дерг цулла доцох доьшура аьлла. ШолгӀа дерг доцох доьшура. Иза суннат ду. Ша ламазгахьа хьалхара ракаӀат дехох дешар шолгӀа ракаӀателла. Иза Делан Элчане сецна суннат ду. Ткъа муьлха сураташ доьшуш хилла тоже цхьацца хьадисаш деана билгалдеш. Абу СаӀида дуьйцу: كنا نحزم قيام رسول الله صلى الله عليه وسلم. Оха дагардан гӀертара тхо боху, дагардан гӀертара тхо Делан Элча мел лаьттара малхбуза ламазний, делкъа ламазний, малхбуза ламазний ламазехь мел лаьттара иза. فحزرنا قيامه, оха иштта цхьа, оха шот тоьхнарг, Иза дара хьуна делкъа ламазана хьалхара шина ракаӀатехьа, иза Саждат сурат дешшал лаьттара иза. Саждат сурата кхо патар ду-кх. Кхо патар ду, или кхо агӀо ю-кх. ТӀаккха 30 аят ду-кх иза. 30 аят ду. وحزرنا قيامه في الأخريين قدر النصف من ذلك. Хьалхара шина ракаӀатехьа делкъа ламазан иштта лаьттара иза, шолгӀа шина ракаӀатехьа цул ах лаьттара иза боху. وحزرنا قيامه في الركعتين الأوليين من العصر. Иштта малхбуза ламаз дагардан гӀиртира тхо иза мел лаьттехь. Ткъа цигахьа على قدر قيامه من الأخريين من الظهر. Делкъа ламазанна лаьттачул а ах лаьттара иза боху. Малхбуза ламазан. وفي الأخريين من العصر على نصفهن من ذلك. Иштта малхбуза ламаз хьалхара шина ракаӀател а в два раза кӀезгох дора цо, цунна кхоалгӀа, диъалгӀа диъ ракаӀат. То есть тӀаьхьара шолгӀа долу дакъа. То есть малхбуза ламаз именно делкъа ламазел ах доцург дора боху цо. وفي العصر من الركعتين الأوليين في, иза элира вай. ТӀаккха юха кхечу риваятехь деана, وفي رواية تنزيل سجدة, ша 30 аят, делкъа ламазан 30 аят доьшшал доьшура цо, малхбуза ламазана 15 аят дешшал доьшура цо аьлла. Ткъа окху риваятехь, ира Муслим чохь деана риваят, кхузахь внешне хьагуш дерг хӀун ду? И хьалхарий ши ракаӀат, хьалхарий шолгӀа долу ракаӀаташ дуй, уьш цхьатерра доьшуш хилла аьлла, примерно. Вай хьалхара хьадисехь элира, хьалхара ракаӀата дехо хуьлура шолгӀачул а аьлла. Иза дукхачу хьолахь сеццаг ду Делан Элчанера. А наггахьа хьалхара ракаӀат, шолгӀа ракаӀат цхьатерра доьшуш хиллачух а тера ду, цунаха цхьадолу хьадисашкахь иштта деана. Хьалхара ракаӀат, шолгӀа ракаӀата цхьатерра доьшура аьлла. ТӀаккха, амма делкъа малхбузарел дехо деш хилла и сец ду. Делкъа малхбузарел дехо деш хилла сец ду. Иштта оцу Букайр ибн Ашаджигара деана хьадис ду, Абу ХӀурайрас дийцина: «ما صليت وراء أحد أشبه صلاة برسول الله من فلان». Ткъа Абу ХӀурайрас боху, Делан Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, тера ламаз деш дукха нах гина бац шена, амма хьайнехко чӀогӀа тера доккху цунах боху. Хьайнехка цо вуьйцург Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазиз ву. Паччахь вуй, халиф вуй, хилла волу, пхиъ волу халиф вуй, хилла волу, и ву цо вуьйцург. قال سليمان: كان يطيل, ткъа Сулайманас дуьйцу, риваят хьаялийна волчо, Сулайман ибн Ясарас. كان يطيل الركعتين الأوليين من الظهر. Иштта Ӏумари дара боху и суннат. Делкъа хьалхара ши ракаӀат дехо дора боху, ويخفف الأخريين, тӀаьхьара ши ракаӀат доцу дора боху. ويخفف العصر, иштта малхбуза ламаз делкъал доцург дора боху. ويقرأ المغرب بقصار المفصل. МагӀрибехьа, меркӀишлан кхузахь кхин цхьа суннат деана, магӀрибехь меркӀиш ламазана иза доцу сураташ доьшура боху. Доцу сура, къиса, муфассал боху, Къуръанан тӀаьхьара диълагӀа долу жуз ду муфассал. Къуръанан тӀаьхьара диълагӀа долу жуз дуй, 27-й, 28-й, 29-й, 30-й, диъ жуз дуй, царах муфассал олу. Къоф сурат тӀера. Дуьйна дахьа муфассал олу цунах. Муфассал боху цхьа иштта хьадестан боху дукха. Ткъа аяташ жима а долуш хьадестан ду аьлла Ӏеламнаха, иштта маьӀна ду аьлла. Ткъа меркӀиш ламазан цо доцу долуш долу сураташ доьшура боху. Иза духьа тӀера дӀадолуш ду боху, доцу суранаш. والضحى والليل إذا سجى аьлларг дуй. Цу тӀера дӀадолуш ду доцу суранаш Къуръан чуьра. ТӀаккха цигара дӀадоьшура боху меркӀиш ламазан дукхачу хьолахь. ويقرأ في العشاء بوسط المفصل. Пхьуьйра ламазанна юкъа барам болуш болу муфассал юкъе сураташ доьшура боху. Уьш духьа тӀе кхаччалц ду. سبح اسم ربك الأعلى тӀера духьа тӀе кхаччалц ду аьлла цхьаболчара, цхьаболчара и тӀаьхьара жуз дуй, и духьа тӀе кхаччалц иза ду аьлла. То есть доцу долуш долу, юкъара барам болуш долу сураташ. Уьш хӀинца цхьа страница эр ду-кх вай. Цхьа патар, цхьа патар, ах патар долуш долу страница, уьш, сураташ, уьш пхьуьйра ламазана оцу юкъера сураташ доьшура боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа вайн билгал долуш дерг хӀун ду, меркӀиш ламаза уггара доцу сураташ доьшуш хилла, хӀинца ах патар долуш долу, ах агӀо долуш долу. ТӀаккха пхьуьйра ламазана цул два раза дукхох доьшуш хилла, то есть цхьа патар я цхьа патар, ах патар долуш долу. ТӀаккха делкъа ламазан кхо патар долуш дерш доьшуш хилла, вай элира сажда доьшура аьлла. А малхбуза ламазан цул ах, тоже полтора, цхьаъ ах патар долуш долу сураташ доьшуш хилла, масалан. Иза хьо цӀенна, хьо ма-дарра Делан Элчано, ма-дарра хьо леладан гӀерташ валахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дукхачу хьолахь лелийнарг иза ду. ТӀаккха ويقرأ في الصبح بطوال المفصل боху. Ӏуьйра ламазанна тӀивалул муфассал доьшур боху. ТӀивал бохург деха, муфассал юкъера деха сураташ доьшур боху. Муфассал юкъера деха сураташ уггар деха дерг диъ патар ду-кх. Диъ патар, кхин сов долу моьттуш вац со. Диъ патар аьлла. ТӀаккха иза, масалан, хӀинца Къоф тӀера Ӏо Ӏовуллуш, Зарият, ТӀур, уьш мел дерш а, масалан. Иза кхо патар, кхо агӀо елахь, йиъ агӀо, кхин дахлуш дац-кх уьш. ТӀаккха иза Ӏуьйра ламаз, хӀинца билгал долуш дерг хӀун ду вайн, Ӏуьйра ламаз на первом месте ду. Ӏуьйра ламаз уггар деха ламаз ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хиллачарах. Цул тӀаьхьа делкъа ламаз ду. Цул тӀаьхьа малхбузера пхьуьйра цхьатера ду, цул тӀаьхьа маьркӀаж ду. Доцалла царна боху шуна вай. Дахал доцалла дуй, уггаре доца муьлха дезаш ду, вай муха до Ӏуьйра ламаза, Къул хӀуваллаху ахьад царна доьшу вай обычно. ТӀаккха уггар деха ламаз Ӏуьйра ламаз ду. ТӀаккха цундела суннат лелош хилча, иштта лелийча дика хир ду. Яра хьадис Ибн Маджас, Ан-Насаис далийна хьадис ду, яра хьадис бух болуш хьадис ду, сецца хьадис ду. Окху хьадисехь вайн билгалдаьлларг хӀун ду, и муьлха барамаш буй хӀинца, мел барамаш лело беза. То есть и страничка вай йийцича, Къуръан чуьра страничка вай йийцича, Ӏуьйра ламаз в среднем йиъ страница ю, тӀаккха делкъа ламаз кхо страница ю, малхбуза ламаз цхьаъ ах ю, пхьуьйра цхьаъ ах, цхьаъ ах ю, маьркӀаж ах страница ю. Вот иштта хуьлу-кх эса страничка санна вай тахана дийцича, ламазашкахьа доьшуш долу сураташ ду. Уьш тайп-тайпана доьшуш хилла шуна. Тайп-тайпана доьшуш хилла, цхьа сурат дац иза, дукхачу хьолахь сурат доьшуш а хилла шуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дакъош ца деш цунах дуй. ТӀаккха иштта Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн ал-Ӏасо дийцина хьадис ду: «ما من المفصل سورة صغيرة ولا كبيرة إلا وقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤم الناس بها في الصلاة المكتوبة», баха. Яра хьадис, Ӏабдуллас деана долу хьадис, Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн ал-Ӏас дийцина долу хьадис, шена муфассал дакъа дуй, оцу муфассал дакъи тӀера Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, ца хезча сурат дисна а дацара боху ламазехь. Ламазехь Делан Элчанера ца хезча сурат шена дисна а дацара боху. Абу Давуда деана хьадис ду, хьадис мелла гӀийла лоруш ду, амма долуш ду-кх иза, иштта долуш ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сураташ доьшуш хилла тайп-тайпана. Джубайр ибн МутӀимо дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «يقرأ الطور في المغرب», аьлла. Джубайро, Дала до Джубайро ша иман диллале маьждиг чу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хьавалийна дӀавиркина хилла ву-кх хӀара. Бадрехь кервеана хиллачарах ву-кх хӀара. ТӀаккха дӀавиркина, ламазаш деш гина, цо хӀун деш хилла, сацийна волу саг вуй, масалан, пленник эр дуй вай цунах, сацийна волу саг маьждиг чу хьавалош хилла цара. Цуьнга иман диллийта мелла гергахь долу дела, чу а вуллий, хӀун олу цунах, аьлла, йоӀ-м ца луш, подвал чу буьллий, ток ечу, латтош ца хилла, масалан. ТӀаккха муххале а цо дин тӀе оьцур долу агӀо лелош хилла иза, кериста волушехь, мостагӀа волушехь, тӀам тӀехь лаьцна а волушехь, масалан, боху вай. ТӀаккха цунах маьждиг чу хьа а вогӀу, бӀогӀамара дӀавоьхкуш хилла, масалан. ЙоӀ-м луш хилла, цунна гӀуллакхе хьош нах хилла и так далее. ТӀаккха набахтеш, вайн ма-хаъара, набахтеш вай хилла яц, набахтеш ислам динехь предусмотрено яц. ТӀаккха иштта, масалан, Джубайро дуьйцу-кх, шена Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маьркӀаж ламазехь доьшуш хезира ТӀур. МаьркӀаж ламазехь доьшуш хезира ТӀур баха. ТӀура, шуна ма-хаъара, иза дехачарах, муфассал юкъера дехачарах сурат ду. То есть третий, четвёртый сурат ду-кх иза. ДиълагӀа долу жуз дӀадоладеш, шолгӀа долу сурат ду-кх иза, Зарият дӀадаьлча. Иза дехачарах ду иза, кхо-диъ патар ду иза. ТӀаккха, или кхо ах ду-кх иза. ТӀаккха иза маьркӀажан дийшира боху цо. ТӀаккха вай хӀинца дийцинчунна дуьхьал догӀуш хуьлу иза. ТӀаккха кхузахь Ӏеламнаха аьлла, цо наггахь доьшуш хилла, то есть иза порядок ю, иза обязательно яц иза. Хьайна луучу хенахь деша йиш йолуш ду цигахь оцу юкъера хьайна лууш долу сурат. Хьайна лаахь Бакъара деша йиш йолуш ма вуй хьо, амма дукхачу хьолахь хилларг ду, кхул хьалхара хьадисехь вай дийцина хилларг, Абу ХӀурайрас дийцина хилларг. Амма ТӀура дешна-кх цо, масала, маьркӀаж ламазан. Иза, по идее, Ӏуьйра ламазан доьшучарах ду иза, но цо маьркӀажна дешна-кх иза. Иштта хьал ду. ТӀаккха цхьана дийнахьа, кхечу хьадисехь ду, 241-гӀа хьадис ду, табиӀинаш вовшах кхетта хилла, сахьабаш, табиӀинаш, Абу Хьумайда Абу Усайд, Сахл ибн СаӀд, Мухьаммад ибн Маслама, Делан Элчан накъостий бу-кх уьш, вовшахкхетта, Делан Элчан ламаз дийцуш бара шаьш боху. Абу Хьумайдо элира боху, шена чул шуна ламаз хууш цхьа а вац-кх аьлла. Делан Элчан ламаз хууш цхьа а вац аьлла. Уьш иштта вовшахкхийти, Делан Элчан суннат дуьйцуш, Делан Элчан ламаз дуьйцуш, Делан Элчан хилла дерг, лелла дерг дуьйцуш, вовшахкхийчалла-кх уьш шайн Ӏилма дуьйцуш, Делан Элчан ламаз гойтуш. И вай хӀинццалц вай дийцина долу ламазаш, вай хьадисаш аша тидам бинехь, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дуьйцуш цара, ас гойтий шуна, сел дика хууш сага вац шуна бохуш, цара вовшах дӀадуьйцучалла иза. Ткъа цо оцу хьадис юкъахь деара боху, Абу Хьумайдо царна дуьйцучу хенахь, ثم ركع, рукуӀе вахара боху иза. فوضع يديه على ركبتيه. Иштта цо, масалан, шен голан тӀе ши куьг тӀедиллира боху рукуӀе воьдучу хенахь, шен ши гола хьалецира боху цо. كأنه قابض عليهما, цхьа хьалаьцча санна, ши гола хьалаьцча санна, вай хьалха дийцира-кх иза. ТӀаккха кхузахь единственное деанарг хӀун ду? وتر يديه فتجافى عن جنبيه. وتر يديه, рукуӀе воьдучу хенахь ши куьг ду и шим дӀасадехкира боху цо. Сатта а дира боху, وتر боху, саттар ду, нисса а ца лаьттина цо и шиъ. И жим сатта а дина, шен оцу, шен дегӀах жим дӀахилдира боху ши куьг дуй, жим шордира боху. ТӀаккха иза а суннат ду деана, рукуӀехь, и ши куьг тӀелетта ца хилар, хӀинца, масалан, иштта тӀелетта ца гӀутту хьо дӀа, иштта дӀаса а догӀийти, сатта а дой, жиммала дӀагӀутту хьо рукуӀехь. قال: ثم سجد فأمكن أنفه وجبهته. Сужуде вахча мара охьабиллира цо боху, хье охьабиллира цо боху. Мара охьабиллар суннат ду кхузахь, билгалдолуш. Мара лаьтта охьатоха безаш бу. Ткъа мара охьабиллира боху, хье охьабиллира боху, тӀаккха ونحى يديه عن جنبيه ووضع كفيه حذو منكبيه. Иштта ши куьг сужуде вахана, масалан, иштта примерно на уровне лица ши куьг дара боху, и ши куьг, важа ши куьг ду, иштта дӀасадахийтира боху. Иштта дӀасадахийтира боху, тӀе а ца догӀуьйтуш. ТӀаккха иза, ثم رفع رأسه, иштта хьалавахара боху, сужудера хьалавеара, رجع كل عظم في موضعه حتى فرغ. Иштта нисса тарвелла ваха хаалц, ваха хиира боху. Цул тӀаьхьа ثم جلس فافترش. Цул тӀаьхьа ши ког муха гӀотто беза, хьагойтира боху аттахь доьшучу хенахь. فافترش رجله اليسرى, иза вай дийцара, аьтту ког дӀагӀоттира боху, пӀелгаш къибла дӀа а дирзина. ТӀаккха эру ког кӀелбиллира шен боху. وضع كفه اليمنى على. Цул тӀаьхьа куьйгаш муха диркан дийцина кхузахь аттахь доьшучу хенахь. Масалан, хьайн шин голан тӀе, хьайн шин голан тӀе, хьайн шин гӀогӀа тӀе ши куьг охьадиллира боху цо, иштта къибле дӀадирзина а долуш, ши куьг охьадиллира боху, وكفه اليسرى على ركبته اليسرى وأشار بإصبعه. И пӀелг иштта хьалаайбина а бара боху. Аттахь доьшучу хенахь пӀелг хьалаайбина а бара боху. رواه أبو داود والترمذي. Тирмизис, Абу Давуда дийцина хьадис ду, яра бух болуш хьадис ду. Кхузахь а вай хӀинца ца дийцина долу цхьацца куцанаш ду-кх кхузахь, пӀелг айбар ду кхузахь, пӀелг айбина лаьтташ дуьйцуш ду кхузахь. ТӀаккха ши куьг шин гӀогӀа тӀе охьадиллар ду, масалан, аттахь доьшучу хенахь, керла вай дийцаза долчунах. Ткъа сужуд дечу хенахь ши куьг дӀасадахийтар ду, и рукуӀ дечу хенахь ши куьг дӀасадахийтар ду, и меца ду аттела. Иза куцанаш ду, куьгаш а, когаш а муха хила деза ламазехь кху хьадисехь деанарг. Иштта Ибн Ӏаббаса дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа нах ламаз деш болуш, Делан Элчано шен бой дӀатеттира боху. Ша цомгуш волчу хенахьа, ара ца валлуш ша висинчу хенахьа, Делан Элчано бой дӀатеттира боху. ТӀаккха иштта Абу Бакрана тӀаьхьахӀиттина ламаз деш нах гира цунна, тӀаккха цо элира боху: «أيها الناس», аьлла, мехь туьйхира боху цо шен чуьра. «إنه لم يبق من مبشرات النبوة إلا الرؤيا الصالحة». Элчаллах шуна дисина хӀума дац шуна, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀена хаза гӀан доцург аьлла. ГӀан доцург, то есть элча дӀаваьллачул тӀаьхьа элчаллах дуьсуш гӀан бен дац шуна, элира боху. «يراها المسلم», бусулба сагана го иза, «أو ترى له», я АллахӀ Дала гойту цунна иза. «ألا وإني نهيت أن أقرأ القرآن راكعا أو ساجدا», аьлла-кх элчано. Кхузахь а хьукам ду ламаза хьокъехь хьакхалаш. Иза Дала шена ца магадина шуна, аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан деша рукуӀехь я сужудехь аьлла. РукуӀехь, сужудехь лаьтташ волуш Къуръан деша ца магадина шуна. То есть Къуръан деша меттиг яц шуна бохург ду иза. Вайна ма хаъара, Къуръан ша аслунгахь Делан калам ма ду. Амма цхьамелчу меттигашкахь деша мегаш дац-кх иза. Иштта царах ю ламазехь хьо лаьтташ волуша, рукуӀехь я сужудехь Къуръан доьшуш дац. Къуръан чуьра доьӀанаш дан мега, масалан, хьайн доьӀа санна ахь деш делахь, масалан, «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار» бохуш, масалан. Амма ша Къуръан деша ца мега. Къуръан деша ца мега. Лаьтташ волуш Фатихьа дешначул тӀаьхьа санна Къуръан деша ца мега рукуӀехь я сужудехь. فأما الركوع, бах элчано, Ӏалайхиссалам, рукуӀехь таӀзим йойла аша, элира боху. سبحان ربي العظيم олийла аша, элира боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. عظموا فيه الرب, Дела вазвойла аша, элира боху рукуӀехь. وأما السجود, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сужудехь, فاجتهدوا فيه الدعاء. Сужудехь шорта дуьӀанаш дойла аша, элира боху элчано, Ӏалайхиссалам. فقمن أن يستجاب لكم. АллахӀ Дала шуна сатийсам бу шуна, АллахӀ Дала шуна жоп лур ду аьлла. Аьлла, Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. Иштта элчано, Ӏалайхиссалам, кхузахь гойтуш дерг хӀун ду, сужудехь шорта дуьӀанаш дан дезаш хилар, ткъа иза суннат хилар гойту цо, то есть сужудехь дуьӀа деш меттиг хилар. Ткъа Делан элчано кхечу хьадисехь ма аьлли: أقرب ما يكون العبد فهو ساجد аьлла, إلى ربه. ТӀаккха Аллахьна, ша кхоьллина волу Аллахьна уггаре герга хуьлу меттиг сужудехь ю аьлла. ТӀаккха сужудехь шорта дуьӀанаш делаш аьлла. Иза уггаре гӀоле меттиг ю ламазехь дуьӀа дан. Иза билгалдаьлла вайн кхузахь, кхузахь кхин рукуӀехь, сужудехь Къуръан деша мегаш ца хилар билгалдаьлла вайн. Иштта хьал ду. Цул тӀаьхьа Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في ركوعه وسجوده. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен рукуӀехь, сужудехь доьшура боху. Доьшура боху: «سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي», алара боху цо. Яра дуьӀа ду, яра хӀинццалц вай хьаэцна дац шуна, яра рукуӀехь, сужудехь шиннахь дан мегаш ду шуна. «سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. اللهم لك ركعت وبك آمنت وبك أسلمت، سجد وجهي للذي فطرني، خلقني وصورني فأحسن صوري», аьлла. Вай дуьӀанаш дара-кх вай хьаэцна, рукуӀехь, сужудехь деш долу. ТӀаккха яра уьш дӀадаьллачул тӀаьхьа ала мегаш ду шуна. То есть масайтта дуьӀа деана, масала, рукуӀехь деана масайтта дуьӀа, сужудехь деана масайтта дуьӀа, аттахьият даллалц деана масайтта дуьӀа, ламаз дӀа ма диркинехь деана масайтта дуьӀа. Уьш хийца а хуьйцуш дан йиш йолуш ду шуна. Сразу цхьаьний дан йиш йолуш ду шуна. Масала, кху яра дуьӀа муха ду: «سبحانك اللهم ربنا وبحمدك». Я АллахӀ, ма цӀена ву хьо, ма сийлахь ву хьо, тхан Дела ву хьо, «وبحمدك», хастам бу хьуна, «اللهم اغفر لي», я АллахӀ, гечде суна. Яра Делан Элчано, Ӏайшата дуьйцу кхечу хьадисехь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا», аьлла, и сурат охьадуьссинчул тӀаьхьа дуьйна дӀадоьшуш дара боху цо яра, рукуӀехь, сужудехь. Дала цигахь боху: «فسبح بحمد ربك واستغفره». «فسبح بحمد ربك», саббихь де, хьамда де, «واستغفره», де, гечдар деха. И кхо и окху юкъахь долуш ду. Саббахьа ду, хастам бар ду, дуьӀа дар ду. И Ӏайшата боху, и Дала шена амар ма диннехь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора рукуӀехь, сужудехь доьхура боху иза. И «سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي» олуш хилла цо. Иштта хьал ду, то есть оцу суратана жоп луш, оцу сурат чохь деана долу амран жоп луш доьшура боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀора рукуӀехь яра. Иза рукуӀехь, сужудехь деш долу дуьӀа дара. Анаса дийцина, Сабита Анасигара дийцина: «إني لا آلو أن أصلي بكم كما كان الرسول يصلي بنا». Ас гойту шуна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тхоьца цхьаьна ламаз ма-дарра ламаз деш, боху Анаса. قال: «فكان أنس يصنع شيئا لا أراكم تصنعونه». ТӀаккха цо дуьйцу оцу хьадис юкъахь, Анаса цхьа тамашийна хӀума дира боху, аш тахана деш гуш а дац-кх шена иза, боху цо. Аш тахана деш гуш а дац шена иза. ТӀаккха и хӀун ду хьуна аьлча, «فإذا رفع رأسه من الركوع انتصب قائما حتى يقول القائل: نسي، قد نسي». Цо боху, цо цхьа тамашийна хӀума дира боху, иза рукуӀера хьалавеача, хуьлий «سمع الله لمن حمده», рукуӀера хьалавеача, леттара боху иза, дуккха а леттара, виц-м ца велла техьа иза аьлла, ша мичахь ву. «وإذا رفع رأسه من السجدة», иштта сужуде, шина сужуд юкъахь, цхьа сужуд дина охьахиъча, иштта вегӀира иза боху, виц-м ца велла техьа иза аьлла. Иза муттафакъ Ӏалайхи, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду иза. Ӏелимнаха, яра Анаса гойтуш дийцина хьадис ду-кх хӀара. ТӀаккха кхузахь Ӏелимнаха оцу темехь деш хилла боху ламаз. Темехь ламаз дар ду иза. ХӀинца, масалан, цхьайолу риваяташкахь догӀу Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, цо, масалан, бисмилла, Фатихьа доьшуш санна, рукуӀехь лаьттара иза, иштта сужудехь лаьттара иза, Иштта шина сужуд юкъахь Ӏар иза, тӀаккха иза цо, то есть, и охьавахар, хьалавар дуй, уьш ши темехь деш хилла, чӀогӀа темехь деш. Цунаха яра Анасо гойтинарг ду-кх иза, и темехь дара, и рукуъ дерг, сужуд дерг, валлаху аӀлам. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, яра 245-гӀа долу хьадис ду кху чохь: «إذا قام إلى الصلاة يكبر حين», яра такбираш сецца хилар ламазехь хьадис ду. Такбираш. Вай, хӀунда аьлча вай мел долу хӀума дуй, вай деш долу ламазехь мел деш долу, мел дуьллуш долу куьг, мел айбеш болу пӀелг далил царна бен айдеш ду вай. Далил царна бен деш дац вай цхьа а хӀума. Кхийтий шу? Цунаха иза чӀогӀа коьрта ду шуна. ТӀаккха хӀинца вай тахана ламаз ду, хӀинца вай деш долу тахана ламаз ду, кху хӀумаш ду-кх оцу ламаз юкъахь. И мел долу хӀуманна далил ду-кх вай тахана дуьйцуш дерг. ХӀора хӀуманна шен-шен далил долуш дуй, тӀаккха шен бух болуш. ТӀаккха окху хьадисехь деанарг хӀун ду? Такбираш дар ду. Охьавоьдуш, хьалавогӀуш, сужуд юкъахь, массанхьа миллагӀа йолу движение ю, интикъал олу цунах, такбиратул интикъал. Цхьана метте, дегӀан метте дегӀавогӀуш ламаз чохь такбир дар. Ткъа цо боху, Абу ХӀурайрас дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дечу хенахь дӀагӀуттучохь такбир дора боху, Аллаху акбар аьлла дӀадоьркура боху. Цул тӀаьхьа рукуӀе воьдучу такбир дора боху. Юха рукуӀера хьалавеача «سمع الله لمن حمده» алар боху. ТӀаккха иштта «حين يرفع صلبه من الركوع». «ثم يقول», лаьтташ волуш «سمع الله لمن حمده» аьллачул тӀаьхьа «ربنا ولك الحمد» алар боху. Цул тӀаьхьа сужуде охьавоьдучу хенахь такбир дора боху. ТӀаккха юха сужудера хьалавогӀучу хенахь, юха рукуӀ, сужудера хьалавогӀучу хенахь такбир дора боху. Цул тӀаьхьа юха сужуде охьавоьдучу хенахь такбир дора боху. Цул тӀаьхьа юха хьалахуучу хенахь такбир дора боху. «ثم يفعل مثل ذلك في الصلاة كلها». Иштта юха шолгӀа ракаӀатехь иштта дора боху. То есть такбир ца деш дӀа ца воьдура боху иза. «حتى يقضيها ويكبر حين يقوم من الثانية». Иштта ши аттахь деша а деш, хьалхочу, кхоалгӀа долу ракаӀат хьалхочу такбир дора боху цо. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. ТӀаккха и окху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду, хӀора меттах волучу хенахь, то есть охьавоьдуш, хьалавогӀуш, миллагӀа движенехь такбир дар ду. Иза рукуӀера хьалавогӀучу хенахь, единственное, «سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد» олахь, кхидӀа дерг такбир ду. Кхуза окху хьадисехь кхин а тидам бинехь билгала далил ду, имам ша вуй, масалан, то есть саг ша ламаз деш валахь, «سمع الله لمن حمده» аьллачул тӀаьхьа цо ша «ربنا ولك الحمد» олу цо. Иза суннат ду. А имамий, цунна тӀаьхьахӀиттина нах хилча, имамо «سمع الله لمن حمده» олу, тӀаьхьалаьттинчара «ربنا ولك الحمد» олу. ТӀаккха имам шен ала йиш ю «ربنا ولك الحمد», амма тӀаьхьахӀиттинчара «ربنا ولك الحمد» бен ца ала. Иза окху хьадисехь билгал ду. Иштта Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, имамо «سمع الله لمن حمده» алахь, «فقولوا», аша олийла «ربنا ولك الحمد». ХӀинца вай дийцинарг ду кхин. Аша олийла «ربنا ولك الحمد», боху Делан Элчано. ТӀаккха кхузахь «Амин» алар дарий, цигахь деанарг кхузахь деана. «فإنه من وافق قوله قول الملائكة». И цо «ربنا ولك الحمد» алар дуй, иза малайкаша олуш ду шуна имаман тӀаьхье. ТӀаккха цо, малайкаша олучу хенахь, аша алар нислахь, шуна дӀадахана хилла долу къиношна гечдийр ду шуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ира Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. ТӀаккха кхузахь Ӏеламнаха кхин хӀун хьаэцна кхузара, и малайкаш дуй, и «Амин» аьлла а ца Ӏаш, мел долу ламаз деш ду имамца. Мел долу ламаз деш ду. Цо хьо жамаӀатехь хилар беркат кхин хӀун ду, малайкаша шуьца ламаз деш хилар ду-кх. А оцу малайкашца ахь совпадение хьан хуьлу-кх, масалан, ахь олуш ду «Амин, ربنا ولك الحمد». То есть тӀаьхьа а ца вуьйш, хьалха а ца волуш, дан ма-деззара ахь ламаз дича, сийлахьчу АллахӀ Дала къиношна гечдан бахьана ду-кх иза, доцца дийцича. Иза «Аминах» лаьцна, «ربنا ولك الحمد» лаьцна дара. Цул тӀаьхьа Абу СаӀид ал-Худрис дийцина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا رفع رأسه من الركوع». ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, рукуӀера хьалавеача, алар боху: «اللهم ربنا ولك الحمد». Яра доӀа вай дийцина дац шуна, яра шайна зафиксировать де хууш доцучо. Муслим чохь деана хьадис ду шуна яра. ТӀаккха яра хӀинццалц вай рукуӀехь дерг дийцар, сужудехь дерг дийцар, ламаз дӀа ма-диркинехь долуш долу доӀанаш дийцар, уьш вай дийцина ду. ТӀаккха рукуӀера хьалавеача дийцина дацара-кх вай: «سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد» олу ахь. Цул тӀаьхьа: «ملء السماوات وملء الأرض» олу ахь. «ملء السماوات والأرض» бохург ду, я АллахӀ, хастам бу хьуна, «ربنا ولك الحمد» элира ахь. Я АллахӀ, хастам бу хьуна, окху дуьненал а, кху дуьнен чохь долуш долу мел барамал а хастам бу хьуна бохург ду иза. Окху дуьнен чохь долуш долу мел долу хӀумал а хастам бу хьуна. وملء ما شئت من شيء بعد. Хьуна хуучул хастам бу хьуна, хьайн халкъ хьуна девзачул хастам бу хьуна. أهل الثناء والمجد. أهل الثناء والمجد. Боккъала а хасто хьакъ ма вара хьо, сийлахь ма вара хьо боху. أحق ما قال العبد, уггаре хьан лайно гӀолехь эр дерг хӀун ду хьуна аьлча, боху ахь, وكلنا لك عبد, тхо мел дерш хьуна лай ду, хьуна ма хаьара. اللهم لا مانع لما أعطيت. Яра ду-кх уггар гӀолехь лайно эр дерг боху ахь. اللهم لا مانع لما أعطيت. Я АллахӀ, ахь делларг юхатоха саг ма вац. ولا معطي لما منعت. Ахь юхатоьхнарг дала а саг ма вац. ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Я хьоьх юхатоха саг а ма вац, муха олу цунах, я маджда, ذا الجد бохург хӀун ду хьуна аьлча хӀинца, гӀуллакх, звание олу цунах, я, масалан, положение олу цунах. ХӀинца гӀуллакх цхьа таро йолуш, я, масалан, цхьа авторитет йолуш, оцу авторитет ала йиш ю цигахь. Авторитетан тӀехула хьоьх юхатоха цхьа а саг ма вац боху. То есть цхьанна саго хьоьх цхьа а юхатухур ма вац боху. Мел чӀогӀа иза воккха эла валехь а. И бохург ду-кх иза. Ткъа цунах ахь делларг юхатоха а, я ахь дӀаэцнарг хьадала а, я хьоьх цхьаммо цхьаъ юхатоха а цхьа а саг ма вац боху. Иза АллахӀ хастор ду-кх иза вайн магарий. Муслим чохь деана хьадис ду яра. Цунах яра дуӀа, «سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد» аьллачул тӀаьхьа, «حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه» деана цигахь. Яра окху дуӀангахь деанарг: «ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد», олу-кх ахь цигахь доцца дийцича. Иза «سمع الله لمن حمده» аьллачул тӀаьхьа деана шуна. Иштта Ваил ибн Хьуджро дийцина хьадис ду: «رأيت النبي صلى الله عليه وسلم», Ваило боху, Делан Элча сужуде вахча, «وضع ركبتيه على قبل يديه، وضع ركبتيه قبل يديه», хӀинца цуьнан ши ког буй, цуьнан ши ког а, ши гола юй, цуьнан ши гола а, цуьнан ши куьг а примерно цхьана уровнехь хуьлура боху. То есть иштта, масалан, хӀинца иштта ши лаьтта ши куьг хилча, цу шинне дуьхьал лахьа ши гола а хуьлура боху лаьтташ. ТӀаккха «وإذا نهض رفع يديه قبل ركبتيه». Яра Ваило дийцинарг кхузахь дуьйцуш дерг хӀун ду? «إذا سجد وضع ركبتيه», яра голанаш хьалхо охьа йиркар ду кхузахь дуьйцуш дерг. Делан Элча сужуде охьа воьдучу хенахь боху цо, охьа воьдучу хенахь, «وضع ركبتيه قبل يديه». Цо шен ши гола хьалхо охьа хӀоттайора боху шин куьйгал. Яра вайна известно разногласие ю-кх вайн йовзуш йолу. ТӀаккха ши куьг хьалхо охьа дилла деза, ши гола хьалхо охьа йилла еза аьлла вопрос ду яра. ТӀаккха хьалагӀоттучу хенахь, масалан, лаьттара хьалагӀоттучу хенахь, Делан Элчано «نهض رفع يديه قبل», куьгаш хьалхо хьалагӀоттадора боху, куьгаш хьалхо хьалаайдора боху, когаш елла, то есть голанаш елла. Яра Абу Давудс, Тирмизис, Насаис, Ибн Мажас, Даракъутнис дийцина хьадис ду яра. Ткъа яра хьадис, ша хьадис Ӏеламнаха къамел дина хьадис ду, цу юкъахь цхьацца хӀуманаш ду. ТӀаккха Тирмизис гӀариб хьадис ду аьлла яра. Юха цу юкъахь масайтта саг ву, тӀаккха Шарик, масалан, олуш верг, касирул гӀалат ву, дукха гӀалаташ дуьйлуш ву аьлла. Даракъутнис Язид ибн ХӀарунца ша дийцина хьадис ду яра, кхечо ца дуьйцуш. Ну, иштта цхьацца Ӏеламнах реза бац кху хьадисан, доцца дийцича. Иза голаша, цо голаш хьалхо охьатухура аьлла долу хьадис ду яра. Иштта цунна тӀаьхьа тӀедогӀуш хьадис ду, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду. Ши хьадис ду окху теман тӀехь деана. Цхьаъ голаш хьалхо охьатухура аьлла ду, цхьаъ куьйгаш хьалхо охьатухура аьлла ду. Яра Абу ХӀурайрати хьадис ду: «إذا سجد أحدكم فلا يبرك كما يبرك البعير», аьлла. Шаьш сужуд дечу хенахь эмкал санна охьа ма кхийтийла шу боху лаьтта. Делан Элчано. Лаьтта эмкал санна тӀаххал. Охьа кхийрах эмкал гиний шуна. Иштта охьа ма кхийтийла шу боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وليضع يديه قبل ركبتيه», аьлла. И разъяснение ю кхузахь. Голаш ца тухуш, куьйгаш царна охьа гӀо аьлла. Голаш ца тухуш, куьйгаш царна охьа гӀо аьлла. Яра имам Ахьмадс, Абу Давудс, Бухарис шен тарих аьлла жайни чохь, Насаис, Тирмизис дийцина хьадис ду яра. ТӀаккха кхечу риваятгахьа, цхьаберш цхьа тамашийна эмкал санна лаьттах охьабетталакх шу боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха яра хьадис, кху хьадис хьокъехь иштта вукхунна санна къамел ду. Ӏеламнаха дина. То есть иза цхьацца юкъахьа хӀуманаш ду, Абу ХӀурайран тӀе кхаьччий, ца кхаьччий, масалан, и так далее. ТӀаккха, масалан, ла адри, масалан, Абу Зинад, Абу ХӀурайрагара хазнера, ца хазнера аьлла, иштта разногласие ю кхузахь тоже. Яра хьадиса, но жи вукхул жима гӀули ду яра, амма яра хьадиса иштта къамел дина хьадис ду. ТӀаккха НафиӀс боху, единственный кхузахь тӀетухуш дерг хӀун ду, Ибн Ӏумарса يضع يديه, сахьабичун къамел ду кхузахь, сахьабичунна Ӏамал ю кхузахь еана. يضع يديه قبل ركبتيه. Ибн Ӏумар, шуна хаьа-кх Ибн Ӏумар мелла сутара хилла Делан Элчан суннат тӀехь. Цо ши куьг хьалхох дуьллура боху голанчелла, голанчелла ши куьг хьалхох дуьллура боху цо. Иштта кху окху шина хьадисехь деанарг иза ду. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀун боху? ТӀаккха ша и эмкал юй, цунна голаш мичахь ю аьлла, разногласие ю тоже. Цо вахьтухуш ерг хӀун ю, первый вахьтухуш ерг, куьг ду цо я ког бу цо вахьтухуш ерг аьлла. Цу тӀехь а разногласие ю Ӏеламнахана юкъахь. Я Абу ХӀурайра хьадис вай дийцича, иза хьаэцча, масалан, эмкал царна сравнить ма диний Делан Элчано. ТӀаккха кхузахь цхьаболчара хӀун олу Ӏеламнаха? ХӀинца и вахькхетар дуй, масалан, и цхьа гӀовгӀа а йоккхуш, обычно куьйгашца ца дало-кх иза. Когашца бен ца дало иза. Когашца цхьа вега цхьа тӀоххули вахькхетар-кх, масалан. И ма де боху ду иза, то есть уподобляться ма де боху ду иза. Хаза дац иза. Ирча а хуьлу, гӀовгӀа а йо цо. Цунаха иза мелла герго хета, и куьйгаш тӀе вахьвахара, цо и гӀовгӀа хьоьга ца йойту, по-любому, и цхьа когаш вахьтухар ца хуьлу, тӀаккха цхьа вахькхеташ санна ца хуьлу хьо. Ткъа цундела вахьводучу хенахь теме вахьаводу хьо, шин куьйга тӀе вахьаводу хьо, масалан. Амма Ӏеламнаха хӀун аьлла, цхьа муха дийцира ши хьадис шуна гуш ду, Ӏеламнаха къамел дина хьадисаш ду уьш. Цундела цигахь коьртаниг, иза цхьаболчара баккхийчу нахана когаш тӀе вахьавахча атто хир ду, цхьаболчара жимачарна, иштта хила, иштта цхьа тайп-тайпана дийцина иза Ӏеламнаха. Цундела кхузахь дерг коьртаниг хӀун ду, и гӀовгӀа а еш, вахьа ца кхетар ду кхузахь дуьйцуш дерг, валлаху аӀлам. Хьо голанаш тӀе водахь, куьйгаш тӀе водахь. Цундела иза цхьа категоричный хӀума дац иза. Кому как удобнее, можно цхьамма бахар ира, хӀунда аьлча ши хьадис гӀийла ши хьадис ду. Валлаху аӀлам. Иштта хьал ду. ТӀаккха Ибн Ӏумаригара деанарг единственное иза Абу ХӀурайра хьадис поддерживать деш хӀума ду, хӀунда аьлча Ибн Ӏумарса куьйгаш вахьтухура боху, первый вахьвочун сужуде. ТӀаккха и кхузахьа, яра тӀаьхьара хьадис хьаэца а мегар ду, Делан Элчано, Ибн Ӏаббаса баха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллера аьлла: «أمرت أن أسجد على سبعة أعظم», аьлла. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волчу АллахӀ Дала шена амур динера, ворхӀ межийн тӀе сужуд де аьлла. ВорхӀ межийн тӀе сужуд де аьлла. Сужуде вочу хенахь ворхӀ меже вахьйилла аьлла. ТӀаккха على الجبهة, дуьххьарниг хьебар, على الجبهة وأشار بيده على أنفه. И хьебар аьлла, мара тӀе пӀелг хьажийра боху Делан Элчано шен. То есть мара тӀе пӀелг хьажийна хье элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза тӀаккха Ӏеламнаха цу тӀера хьаэцна, и хье мара цхьаьний вахьтухуш хилар сужуде. ХӀинца оккхуза я меттиг ца туху а, иштта Ӏункарне. Именно яр меттиги хьайн марий цхьаьний вахькхетачу агӀор. Вахькхета кхо. Цул тӀаьхьа ши куьг дар боху, то есть первый хьебар, ши куьг дар, иза кхоъ дуй хьуна. Цул тӀаьхьа ши голар, пхиъ дуй хьуна. وأطراف القدمين, и кога пӀелгаш дуй хьуна. Иза ворхӀ меже ю хьуна. ولا نكفت الثياب والشعر. Делан Элчано боху, иштта АллахӀ Дала амар динера шена, духар хьал ца керчадар, то есть ламазехь духар хьал ца керчадар, меш дӀа ца хьерчар. Масала, хьан меш ехелехьа, и меш вахьхецна, масалан, хьайцани сужуд дойту кхаъ оцу мешшига, масалан. ТӀаккха боьрша саг хьокъехь ду кхара. ТӀаккха иза, то есть, ламазан тӀехула дӀа ца йоьрка кхаъ, меш дӀа ца йоьрка ахь, я тӀе духар, масалан, хьала ца керчадо ахь. Иза нежелательно хӀуманаш ду, ламазехь деана Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, окху хьадисехь хьахдина. Яра Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сужуде вахча, فرج، كان إذا صلى فرج بين يديه حتى يبدو بياض إبطيه. Сужудехь волуша, Элча, Ӏалайхиссалам, первый даг сужуд ворхӀ меже тӀехь дар дара, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хьадисехьа, и Делан Элча, Ӏалайхиссалам, сужудехь волуша, хӀинца ши куьг иштта вахьтоьхна дуй цунна? Иштта белш ши куьг дӀасадахана хуьлура боху, цунна наггахь цунна шуьйра тӀехь духар хилча, тӀема кӀело, кӀай тӀема кӀело гур боху цунна. Иза, то есть, тӀетаӀийна ца хуьлура боху, то есть, тӀетаӀийна зударша бен ца до. Зударша тӀетаӀийна до, боьрша наха иштта ши куьг дӀасадахийтина до. Иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сужуда сифат дар. Бара ибн Ӏазибо боху, Делан Элчано, Ӏалайхи салам: «إذا سجد فضع كفيك وارفع مرفقيك». И хьо сужуде вахча, Делан Элчано элира боху, Муслим чохь деана хьадис ду, Делан Элчано элира боху, хьо сужуде вахча, ши куьг вахьдил, ши куьг лаьтта вахьдил, гола хьалаайе от земли. То есть, масалан, иштта вахь ма дилла аьлла. То есть, иштта полностью яра вахьдилла йиш яц, вай хьалха дийцира, иза мегаш дац аьлла. И ши куьг вахьдил, хьайн голанаш хьалаайе от земли, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хьал ду. Делан Элчано, Ӏали Ваилу дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, كان إذا ركع فرج بين أصابعه. Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, рукуӀехь волчу хенахь пӀелгаш иштта дӀасадахийтина гола хьалоцур боху цо, иштта пӀелгаш дӀасадахийтина гола хьалоцур боху. وإذا سجد ضم أصابعه. Сужуде вахча, сужудехь волчу хенахь иштта тӀедохуьйтур боху пӀелгаш. То есть голаш хьалоцучу хенахь иштта деш хилла, гола хьалаца. Сужудехь пӀелгаш тӀедахийтина хуьлур боху. Яра Байхьакъи чу деана хьадис ду. Иштта кху тӀехь, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу вай, цул тӀаьхьа шина сужуд юкъахь олуш долу дуьӀанаш дуьйцур ду вай. КхидӀа вай ламазан куц хьаоьцур ду вай. Кху тӀехь кхин а цхьа 30 хьадис ду, кхин цхьа ши мажлис хилал, иншааллахӀ. Вай ламазан куц кхоччуш, хьуна яра хьадисаш хьаэцчул тӀаьхьа ламазехь дан дезаш долу хӀуманаш, хазаза хӀума дуьсур дац кхунна, иншааллахӀ. Дан дезаш долу хӀуманашах, ахь лело дезаш долу хӀуманашах хазаза ца хууш цхьа а ма дуьсур дац кхунна. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. Дукха деха дийцина къинтӀера довла, аз дӀахаьдда ду. ТӀаккха вай дийцина долу суннаташах, вай дийцина долу хьадисашах шайн хаттар далахь, хаттар дан мегар ду шуна цхьа ши кхо. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. АлхьамдулиллахӀ, баракаллаху фик, маршалла. Алла реза хуьлийла. ХӀаъ. Зударша, дукхах болу Ӏелимаш нах цигахь цхьа билгал деана хьадис дац, ша ламаз боьрша сагана, зудчунна общем ма дуй, в общем, мел долу хьукам дуй. Цхьадолу билгал далил деана дерг доцург, масалан, дохар дерг, кхидерг дерг. Ткъа цара ша зуда дӀахьулъяла езаш ю, яржа езаш яц, дӀахьулъяла езаш ю, и сужудехь тӀегулло иза аьлла-кх цара дукхах болчара, Ӏелимаш наха, и зуда, масалан, и куьйгаш дӀасадохуьйтур дац, иза тӀегуллур ю аьлла-кх цара. Алла реза, массарна хуьлда, баракаллаху фик. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Алла реза, массарна хуьлда, баракаллаху фик. Абу Халид, хьо вистхуьлуш велахь, хезаш вац хьо. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Если у тебя брюки ниже щиколоток, можно ли её подворачивать? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьан хеча дукха еха йолуш, масалан, хьалкарчо, цигахь шиъ ду хьуна. Цигахь шиъ хӀума ду хьан. Хьалкарчар нежелательно ду ламазехь, любой хӀума, пхьорш хьалкарчар, хеча хьалкарчар нежелательно ду. Вай иза дийцина долу. ТӀаккха, амма хеча щиколоткел вахьаялар хьарам ду. Ткъа цундела ахь нежелательно дерг хьалха доккху, ахь хьарам дерг дечул а. Цундела хьала а карчо, я носки чу юлли. Носки чу юллича, иза цу юкъе ца догӀу, нежелательность юкъе ца догӀу, хьайн носки чу юлли, хьан жима долчу хенахь санна, хьайн ламаз доккху. Цкъа пӀелгаш тӀе ца дохуьйту ца элира, боху, сужудехь. ПӀелгаша, масалан, ша описание ю, описание ечу хенахь ша чӀогӀа тӀе ца латадо, я дӀаса а ца дохуьйту, элира цо. Иза иштта хьайн ша ма-дарра ду, яхьъ цхьа куьйга цхьа дукха чӀогӀа тӀе таӀийна а доцуш. Иштта дуьтуш ду ахь сужудехь, масалан. Вуьшта иза как бы сужудехь долуш долу куц ду, ламазан куц, чӀогӀа тӀе ца таӀадо ахь иза, хетий? Иза ша ма-дарра дуьту-кх хьайн куьг ма-хиллара, автоматически ма-хиллара. ТӀаккха рукуӀехь уже хьайн гола хьалоцуш, дӀасабохуьйту ахь пӀелгаш. Так, кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا. АллахӀ реза хуьлийла. ХӀара мажлис дуьххьара чуваьллачунна дагадоккхуш боху шуна. ХӀара вай хӀора суьйранна 15 даьлча, Делан Элчан хьадис доьшуш мажлис ю, 10-ехь 15 хьадис хьаоьцу вай, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис юкъера. ТӀаккха вай хӀинца ламазан куц дуьйцуш ду, ламазан сифат дуьйцуш ду, ламазехь долуш долу суннаташ дуьйцуш ду вай, окху тӀаьххьара шина мажлисехь. Кхин цхьа ши мажлис йисна вай ламазан куц, ламазан сифат хьаэца. ТӀаккха яра вай Нохчийчуьра хенца 15 даьлча, хьайоьлуш мажлис ю суна хӀора дийнахь. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.